Oke, yang pertama squishy favorit aku adalah Nyamblimbi. Ini aku nggak tahu apa namanya. Ini emang super shop. Gitu. Oke, yang kedua bagi aku adalah hamburger. Ini hamburgernya nggak slow, slow. Ini udah di spek, udah cukup gitu. Tapi ini ada kayak hamburger, gak ada mata, ada mulutnya. Ini aku beli yang bos. Yang ketiga bagi aku adalah sushi. Sushi ini spek. Dan keempat bagi aku adalah es krim ya. Ini namanya vanilla es krim. Yang nggak tahu apa namanya. Next, yang kelima aku ada es krim. Yang keenam aku ada panda. Ini pandanya. Let's oh my god, that's pesot. Maaf ya. Terus yang kedelapan aku ada di ini apa ya? Terus yang ke-9 aku ada ini. Itu tuh walaupun udah di spek tapi udah jelek. Oke, udah jelek sama kayak yang hamburger, tapi dia tap and slow rising. LS please. Oke, dia tuh super soft, slow rising. Tambah aja dia langsung nge-stop. Ini aku suka banget. Ke-10. Thank you. Sini dulu ya video aku. Jangan lupa di like, and share, dan subscribe. Bye bye.